Manipuri Wari Pambi Channel na tabiri bapumna makpo amuhan na taram no ksari ngasi samayam ginay hakpo thana na bigdamak ana uba Manipuri wari masa makakpulo na laksari wari masa sige maming unsi yasang lakpada wari masa singaktang taminarasi borsing numit kudingi yasang badala ngay hakpami karigumbada sumangda hauriba sembrang kautrum napi singdo khara phoido kani yumgi jing singado yolhing loina sare mamang sangoi dusu phaklang sing adusu nonglikna phubagi maput kaire yumbi makong sing phairel sing sumchaba phop lauba yaure kaiba mallaba maksillaba yum adugi sakta madunani mahakki pungning bu potha haliba numit khudingi langtakna haliba maramdi mafam ase mahakki horakphamni haukraba sahi kayagi awanungai pumnamak subsin khraba ningsingbagi iphutni yasangba hayusamaktabu yumgi mausingidi garigi kata phawbo phaduna thamningba matamni marakta salon biduna pitakpasu yawi manaw nupagi mamaw nupi tombina manaw nupa singa makoigi masa singa ngayhak phamina duna wari sanarabasu ayamba matamdadi tasaw laklabra ipal laklibra hairamlaga magi mathaw loina tawnakhi pumnamak oidunasu borsing mikup amata oirabasu ninghanaba laite maramdi mahakna laklibase thakpa natraga wari sanabagi tangai fadabadu natte supnagi amanba yum amasung yum asigi wari singbun aduna lemhauriba punsi khongchatki thawna hapaduni maduda mahak tasengna pothajai numit kharani deng chontha baya mag yadrabro thajade handakti Rajasthan da tai aikoi battalion oina puna chatkadabani Rajasthan haibadubu kayam lapagi lapi aisu handaki sirahan bani train da nini humni chatkadabani ibe magi sawum sidang yaurabadi khanjarambani kaboklei lukthakhiba kaboklei gi maithong ado amuk hangalakhi de borsing makata rude usan managi mompakta long ni hiplaga ina kupayum thakki ura tharibo wache singadu da munna yengi solon basuna taba wachet amaga punsinariba payagi sarai singado kaya da se na laisiliba punsigi nanthoklaroi da balipungum upu chathaksi masunupi thoibi mangaleptuna lairami borsing mahusadagi masanali lamtu sit sengba kalli sumang thelong maning maya ingkol sambal kachil koya yauna sit sengi laikai gi lambi lamjau da taba santhi phaw mathaw amagum sengdokkani madu su paisilaga ingkol da hapkani hainau sampra haining haimang malhai noba pungton angur komla na singba loina hawi magi ingkol da napak pinakopi phakpai toningkhok awa fodigom kahuman muktrobina singba suwate kaboklei laihau askamal atar gulab kabiraina singba lei sumakal suna satli kaboklei leiringai dadi paliba hailei singado ingkol nunggi angang mayam aduna mamina fawba hanna yengba ngamlamde uthakta paliba sampra fawba masing thiraga thamni hainai adubu kaboklei leikhidraba matungdadi hai singado munba nangdre lei singado satpa ngamdre angang kanglam senba langba radio hauna khongba tv da yomsenba borsingi asawbini mamit mana ariba makai sangdoktuna lauhatkani akampet thang duna amuk anirak lawda laithadrabadi jingkha mathakta laitum langsingani angang khara sawbu singnadi mahak ubada moidana hingsaba lakle hainei pension phangle masanupa sel sawna thoi sahi su yam silai adubu laikai gi singdagi singyan basi tharoi kum amagi singthana naba paiduna thamni masanupa na ising watna ba laisinduna thamlabasu nongmagi handpump dagi cycle da mari mangarak holi nongmatanung thiltum loi adubu haujikti ising hon khidre singthapam maihopam leitre maroi maka ama thapam leitre una ama fawbata khidre anaubu yum aduga mafam asidasu mahak lakpada angang singado mitta sangdawu makhai langlabasu wahai amata hairude
Ingkholda sangduna makutmakna tharamba hainau pambi yantatkhrabasu lemhauba makokto yengba natana karigi yantatlibano hangludre. Kaboklay layringaigi warini. Miramda mahai tamliba nasanupada noongmata susiti iba yay. Nangna iribadu mangayda. Mingonda ihanba siro pabasu isa nangamdrabanina mida amuk hairibani onthokna sutuan khraba. Nangna sinjaba natro. Silibase makoigi tunggidamakni adu oirabadi kharasu penthoudana khangbidabadugi wani tolop charabani aina taningdeda suktoktuna lauhalai adubu kaboklay hena dum mathau sanglai khajik khajikdagi lanjau thorai nong phadok natte suti thorakpa khudingini maduna sauraba ugi yumjawse makoi anita lairabasu numit chuppa makhelangduna thawai panba yumjaw ama oihalli kanagumba wangangandaba Kanagandaba matay manaw khak laybo oiramlabadi thawai pandaba yumga pangkhak oirambasu yai. Paukhumwa tabi sinda kabok pokbi ngamdriba phawba leptabi aduga hunabadi kanbi kabok laygi namthaba yaroidaba wayet wajaw singna mansillaklaba ugi yumjaw sigi maning mayada iwai inin oina saidanglibagumni. Tachaw borsing haujiksu ngaksanarui manaw nupa boyai leptuna layrambaduda angang sing chalolhange imungda ngaihaktang phamlusi numit puta silakla male angang sing na thilasu yani lausing gi wafum kharasu sananingi cycle yauraklida thongjin kansilakhibada masa pumba tu chungbagumni mayai thangba kaga thangnaba phamel ka da obada amukka hena sontharami maduga thangnaba mamangi ka dudani kabokleina tha ani supna sonduna aroibu pungpham phawba yata khiba phathaba ngamlamde Mausagi mantharaba masamakki kaaduda pukninggi ningamdaba isel singado khujilakhlaba milu ani yauruktanaba thingbu honabada masa pumba nikpugummi ibo satlage nangi lawgi wado hayeng khanarasibo tanna haira I khonjen nikladuna boyai makhata na khamludre masanupana lambi asawba manakta inkhol lairaga hongdokhibadagi pumhong hongkhre sahiga sanadna hakchangi phibam ka hena sokchille adubu mahaki damakta kanagumba amatana matamgi khongchatpu hongdoknabagi thauna leiramde supnagi ngaiba natana koitharaba maithong aduna anauba minok amakhak noklamba natraga matol lomlaba yasangbagi lambi ado mahakna thagi tolop khutsinai yum panba nauringai achauba ugi yumjauduma sabagi thodang pumnamak kabokleina lawi lausing laisili masasing semi Mamanaba tolop sabasing pension hek phangbaga siangwalaga sabasu lai adubu kabok lady like haitrabasu mapuroibagi tolop sokte masa sembada laikai adugi lairaba imungsingna mangondagi insang napi lairaga chagani lauring sel laukhau sel launabagi damakta magi thongjinda leplarani haina kheba nongmatang soibada lan saba makhai lau khongi Laikai gi nupi amatana kabok laidagi laukhau sel lauring sel hatpa ngamde masa singna inabagi boy amanbasing laikai gi dukan da yonthokkani thanana ba hawai maru marang pumnamak mangondagi tharamdai da hochinnarakani awat palai taba yumbani mahaki watli bahai babu kok nungai taba amasung naton phunbagi pothaba phangdaba duni haujik phumbangnariba asumna kabok lai hinglingai dadi khallude Noong matane ta na wari fawba sanade hek unabaga wafai amagi su hektam numit chuppa ma launabani kaboklay mapuroiba borsingdagi anauba poram amata phangkide adu magi tolopti ningthina sijinakhi laikai da kaboklay na haiba wada nupi amatana hangana ngang mangamde tungda ngangnarabasu mi ani punba khudingi masanupa miramda MA tambagi masanupi nurse tambagi wari changsin duna ligani atabasingna nasanupa metric ta silaw na ngamkhibado haininglabasu hainaramde maramdi waraba matamda mangonda sensin duna sel hanglugadabagi lambi ado kakningdaba madugi mathakta masanupana aeroplane tonghanduna Guwahati fawba koiba pubibagi wari suni mahak lakpa ubada aeroplane pairakle hainabasu yauribani kabokleina khanjaribase masasingtagini mi khudingmak masagidamak khanaba ngakni adubu mahakti sumna khanbada natana senabasu onthokna kalli
Masanupana MA tamba loiraga makal khudingi thabaki sangyeng yaukidaba laite khara hanthaba thabakti yaude adubu simadi mai pakle haiba amata yauruktabadagi masagi maramda wari sakhidre laikaida sumang mayai sonapungda ayuk khudingi numitpu irap thoni jabado ngasi sumit mangda sangsang uri lairabasingda minungsi ipok pokludrabasu masasingi yai phanabagi damaktadi laitin khurambada khuchau thai minungsi sawi nongmata kanglon kanjade khurambagi laigi lambigi araba tiki aduda mengkrikto mapung phana hap ising athanba khujayado tulsi pambi da thawai sang na haithaduna thawni jabado hojik su lepliboi ningloi yasang basida adubu tangsilaba tulsi mana singna laimai da kelibado natana kabok laigi khujai dagi ising marik ama fawba tarakte adubu bor sing mamauda hairudre pension phanglaba matung nongmata ingna sikna laiminaba yaude sahi kayagi mamangdagi sago narakliba kabok laigi kok nungaitaba naton phunbagi layong aduna ngasidi punsi kongchatpu khamba ngambagi wangma lanthokkhre holiba nungsa sorgi kongchat leppa ngaiba natana karisu tawningai leitre masanupana mapanda puduna layeng lunaba kanna honarabasu aroiba khongphamda thengnarubana yum aduda puthaduna matam ngaibada takhi yawonba phawba ngamsilaktraba khonjel taptharaklaba mihulgi khongchat marak aduda mapuroiba borsing thamoigi polum asum henjila i mahaki sonthang naraba ayona he khonjel ado kayam kuina taduna laikhigani matomta hangjarami wa amangang bada tararak khumbi kabok lai ngasidi lonthok tabi amagum taduna laire miyenggi paukhum phawbo pirakhidre anaba hangbala pi laikai gi nupi singda aeroplane tongbagi wari likhidre masanupa MA masanupi nurse ki wari tamkhidre haukiba punsigi khongchat kayada awa nungai mayong yaminaraklabasu nongmata nungsibagi matau utpikhidravani ngasi punsigi yasangbasida minungsina thallaba borsingi thamoida mapan thokna uthokna nabagi thauna do leitre mikuk khuding manakta lengdana leiduna waraba thamoigi maisakpu ngaihakta oirabasu intha hananabagi tanja su lawba ngamlamde matomta mansilaklaba thamoi bu themjinanaba honabada nattana borsing masamak yata aduna leiramlabadi kabok laina ahing nungthil khaktana koisen senajaduna seba tawjaramgadabani adubu masa mamausingi mamangda kabok laigi seba karamna mahangna tawrugani sangaba tha phadriba matamga chunaraba ningthina laiteng haplaba laikai aduda khutthektuna panariba mathol ahumgi yummado maina pungan ngali maingal sing aduna urak warak phaujilaktuna laikai gi thangnaba yum singda tarari ahum suba mathol gi mangol masa aduda masa mamau masu sing ayukki sem laphoi angur sangom chari thakli kusu murambadagi panthoraklaba parambadagi noithoraklaba khigatlambadagi lemna nolaklaba masanupana ahum suba mathol gi mangol masa aduda khongkap tagup thangladuna Hindi natraga English ta magi company gi mi singa phone da wari sai matodo laikai gi asat awok singna kuruk geng nei makoi kharan nakna loina ba thabak engkhang da mateng pangbu singna laikai da wari sai crore ani makhai sangkhre sangaba da mi chanipan mukcha ga dori MLA minister khara suyaugani hai pawado laikai da thuna sandokhi kariguma matamda hairit chujak mangra sar ga lelakpani ngasi mangda lairiba ayukki sara wananabagi haira singado mahaka aduk kuina thabak tawrakpado hainana sabo oirakhidri aduga masa singdasu pijarakhidri ngasi mahakna tumliba athaba amonbo monpak tummi haibatani ahing amatam mahuksagi oiba mangmangba ngamkhide mahaki pungning nadi satningi mahaki haurakpham ugi yum maduda tumningi ugi kangthol masa aduda apaba usan managi monpaktuda maduna nungaina tumhangani punsigi tana thanaba yadraba manglan kaya sumangani borsing masanupagi sauraba yumjaw aduna mahaki puningbo pothaba ingthanba ngamde mallaba sumcharaba mahusagi yum aduna mahakpu kulam toina kauri
ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯒꯝꯂꯥꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯌꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯁꯝꯕꯜꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯒꯨꯝ ꯑꯇꯔ ꯀꯨꯂꯥꯞꯀꯨꯝ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯀꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯁꯣꯅꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯏꯔꯨ ꯏꯁꯦꯡꯗꯨꯅ ꯐꯤꯁꯦꯡ ꯁꯦꯠ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯍꯨꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯎꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯁꯣꯅꯄꯨꯡꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯠ ꯑꯋꯥꯟꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯟꯁꯤꯡꯁꯨ ꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯀꯨꯝ ꯃꯃꯤ ꯏꯁꯥꯝ ꯁꯥꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯪꯂꯤ, ꯁꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕꯥꯡ ꯀꯥꯎꯊꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯔꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯂꯩ ꯍꯩꯈꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥꯟ ꯁꯥꯔꯝꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯪꯂꯝꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯌꯣꯠꯍꯤꯡ ꯆꯥꯔꯕ ꯌꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯎꯝꯗ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛ ꯈꯥꯡꯂꯤꯗꯔꯥ? ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯊꯥꯖꯔꯝꯕ ꯑꯪꯒꯨꯔ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯅꯄꯨꯡꯒꯤ ꯇꯨꯜꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕꯒꯤ ꯃꯨꯠꯅꯥꯏꯗꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯒꯗꯔꯥ? ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯪꯈꯤꯗꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯏꯕ ꯂꯟꯗꯟ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯝ꯫